Mayang gabi nang happy birthday nimo. Ang Ginoo magapanangin kanimo sa magadugang kanimo daghang katuigan sa imong kinabuhi. Tungod kay mo man ay plano sa Dios. Ang Ginoo muhatag nato mayong panglawas. Ingon ang Proverbs 3:16, long live and long life, honor and riches will follow in your life. Shalom. Nothing left, nothing broken, nothing missing. Good health and favor from you. Happy birthday! Kanimo manang Rosie. In the name of Jesus, Amen. Ay, manang Rosie, happy birthday and God bless you. Ang inaot ko nga magmalipayan ka sa imong kaarawan nimo. Again and again, nang Rosie, happy birthday. Bye. We wish you happy birthday today and the years to come. God bless you now and forever. May your dreams come true, dear one. Happy birthday, Auntie Bibi! Na happy 65th birthday! Thank you so much for your tender, loving care. Hinaon nga tagan ka pa sa Ginoo sa daghan ug daghang katuigan. Ante, gusto na ko kay pailangan nimo ang akong mga anak, si Maricar, si Criza May, si Caroline May, si Karen May, si Christine May, o si Kit Mikel. May God bless you always. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Ate Bibi. Hi Nang! Happy birthday! I wish you